Пӗрлӗхлӗ транспорт карттипе хулари общество транспорчӗпе ҫула тухакансем усӑ кураҫҫӗ. Пассажирсен автобуса ларсан енчӗкрен укҫа кӑлармалла мар, тӳлев тӳрех карточка урлӑ куҫать. Пассажирӑн карточкӑна терминал ҫине хумалла, кондуктор билет пичетлесе парать. Халӗ Шупашкарта кунашкал карттӑсемпе пуҫаруллӑ усӑ кураҫҫӗ. Шкул ачисемпе студентсене те кунашкал ҫӑмӑллӑх ҫине куҫармалла. Кун пирки паян Вӗрентӳ министерствинче сӳтсе яврӗҫ. Ҫакнашкал карттӑпа усӑ курма питӗ меллӗ. Сӑмахран, проезднойпа усӑ курнӑ чухне ӑна кашни уйӑхра улӑштарма тивет. Пӗрлӗхлӗ транспорт карттине вара пӗрре туянатӑн та укҫине кашни уйӑхра хурса тӑмалла. Карттӑна ҫухатсассӑн е вӑл йӗркерен тухсассӑн ӑна ҫӗнӗрен тутарма та юрать. Кивӗ картта ҫинчи укҫа вара тӳрех ҫӗнни ҫине куҫать. Транспорт карттине ҫухатсан ӑна ҫӗнӗрен тутарма ҫӑмӑл мар иккен, вӑл тӳлевлӗ пулӗ. Пӗрлӗхлӗ транспорт картти ҫине укҫа хума республикӑра тӑхӑрвуна яхӑн терминал вырнаҫтарнӑ. Ҫитес ҫул вӗсен шучӗ тата та ӳсмелле. Картта ҫине укҫа хума Раҫҫей Перекет банкӗ те ҫӑмӑллӑх кӳрет. Банк карттипе усӑ курса транспорт картти ҫине укҫа хума май пур. Унсӑр пуҫне брифингра транспорт карттипе шкулта апатланнӑшӑн тӳлемелли карттӑна пӗрлештерме сӗнӳ пачӗҫ. Вӗрентӳ министерстви ҫак ҫӗнӗлӗхе пӑхса тухма шантарчӗ. Пассажирсем валли те усӑллӑ информаци пур. Шупашкарти чылай маршрутра карточкӑпа усӑ курма пулать. Енчен те вӑл тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫлемерӗ пулсассӑн пассажирӑн тӳлемелле мар. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков.